Peyğəmbəron hikoyə. In hikoyə Adəmiyən Həvvo barədəy. Əvon bə Xıdo quş doy əvəzi bə şeytoni quş doşone. Əvon itoət nıkardışone bə Xıdo. Demiyən insoni iyən Xıdo arədə bıə mınosibət bəpuçi beşe. İminə qıno kardə kəson iyən qıno sə kıştə bıə marde çəşə kəson əvon bin. Əvon doy livon dəqətışone bəştə ki, ıştə aybi edən. Əmma Xıdo de ımi rozi nımande. Çımi əvəzi bəvon həyvoni pusto libos doşe. Çəvon aybi edoyro Xıdo ıştən iminə kərə ğırbon vardışe həyvon. Adəmiyən Həvvo dı qılə zuəjon hestbe, Qabiliyən Habil. Qabili ıştə perosniyə məhsulonədə ğırbon vardışe bo Xıdo. Habili ğırbon vardışe qıləy həyvon, çəy xuni təğdim kardışe. Xıdo qəbul kardışe Habili ğırbon, əmma Qabili vardə ğırboni qəbul nıkardışe. Boçi? Çumçıko qıno marde tələb kardeyro əməni Xıdoku co kardeydə, ımiyən de jimoni ğırbon varde doy bıəbe. Pəxlətiku Qabili kıştışe Habil, iyən bəşəriyyəti bə toykiyə ro okırnişe. 100 soron bəpeştə vəziyyət həniyən bəpuçi beşe. İyən Xıdo votışe ki, dınyo dimisə hiç kəs layiğ ni bo jiyey, ğərəz Nuhi iyən çəy xıyzoni. Xıdo sədo kardışe Nuhi ki, qılə yolə gəmi bıbaste. Demiyən ın xəbə bə həmməy bəyon bıkə. Bə qınon qorə hıkım nez beydə. Bo xılos beyro çı Xıdo mərhəməti ğəbul kardeyro iqlə ro heste, ın gəmi. Əvon bə Nuhi pesıreydəbin, iyən əy bə ləğ noydəbin. De tosə bə vaxti ki, osmonono voş voəy, nığıliyono ovon fəvvarə jəjone. İnsonon isə bımi hozı nıbin. Ovbarzi kıştışe har qılə inson iyən həyvon, dınyo bəştə qınon qorə məhv be. Əncəx Nuh, çəy xıyzon iyən çı Xıdo bə gəmi vardə həyvonon xılos bin. Çəyo imoni pəbə İbrahim oməy. Xıdo bəy votışe ki, ıştə zuə peqəte, bandədə ğırbon təğdim bıkə. İbrahim çı əmriku vey pərişon bəbe. Əmma əy itaət kardışe bə Xıdo. Əy deştə əməli subut kardışe ıştə imon, iyən vardışe ıştə zuə bə Moriyə band. Əmma İbrahim hozı beydəbe ki, ıştə zuə ğırbon edaştı, Xıdo oəştışe. Çəy zuə əvəzi qılə həyvoni ğırbon vığandışe. Həmonə həyvoni hıriyəşe çəy zuə, əvəz kardışe əv, iyən bə dumo oqordınişe. Xuni əvəzi xun, jimoni əvəzi jimon. 400 sor dəvarde çı ğəziyəku, iyən Xıdo vığandışe Musa ki, İsrail xəlqi bekə Misiro. Misiri poçşo Firon demi rozi nıbe, iyən bı çımi qorən Xıdo de 10 bəlo cəzo doşe bəy. Oxonə bəloədə Xıdo məhv kardə mələyi vığandışe ki, har xıyzonədə iminə zuə bıkışte. Həmən bə xəlqi əmr kardə bıəbe ki, pəsəvə ğırbon bıbiyən iyən çəy xuni bə Kəybə bərosimi iyən har dı tərəfədə bə yani taxtə səpe dəsun. Xuni vindeyədə mələk zıneydəbe ki, dələtonədə bə əğılon de ğırboni vasitə hıriyə bən. Əmma bımi diyə nıkardə həm yəhudiyon, həm misirjon, qul ya ozodə inson bə Xıdo əmri əməl kardəjon bəy, çəvon fərzəndon xılos əbin. Bərəks, Musa çoknə peyğəmbərəti kardəş be, həmonə şəvi jəqoən be. İyən Misiri har vırədə de ğırboni vositə çı Xıdo mərhəməti ğəbul nıkardə har ailədə yolə fəryod rost be. Kamışi dəvarde bəpeştə Musa bə xəlqi Tovrot doşe, iyo xəlqi qınon edoyro Xıdo qıləy mərosim muəyyən kardəş be. Bı mərosimədə qınokorə odəm ğırboni kahini tono vardeydəbe, ıştə daston həyvoni səysə noydəbe, demiyən ıştə qınon iyən rusvoəti həyvoni səpe ovaşte təsdığ kardeydəbe. Çəyo ın həyvoni ğırbon obırneydəbin, həyvoni xun ru beydəbe, çı insoni qıno edoə beydəbe. Poçşo Davud iyən peyğəmbəron bə Musa doə Tovroti əməl kardeydəbin, əmma əvon təəccub kardeydəbin. Həyvonon xun insoni qıno edo bəzne bu, yan əvon bo omə vəy işorə doə əlomət iyən rəmzon bin? Davud omənin bə poçşo Məsihi barədə peyğəmbərəti kardeydəbe. Davudi nəslo bıə iyən podşoəti dəvom kardə şəxs, həmən rəhminə dılış bıə qılə itoətkorə inson bıə ım Məsih beqıno, kamil, betəxsır bəbe. Əv əzob bəkəşe, bəmarde iyən layiğ bıə ğırbon bəbe. Əv qıləy mukəmmələ ğırbon bəbe. İsa molə komədə moəku be, çumçıko boəy vırə pəydo nıbe. Tənə bıəstə kinəo bə dınyo ome, məsum be. Poço Davudi nəslo moəku be, əmma kosib be. Di kosibə qələvonon iyən şərqo omə ərbobə munəcimon bə korpə səcdə kardeyro iyən həmonə korpə həğiğətən muğəddəsə nıvıştəyonədə vət kardə bıə, omənin bıə Məsih be şoidəti kardeyro ome. İsa mehibbət, həğiğət, sulh iyən tıvoxəti barədə vəs kardeydəbe. Əv qıləy soyə nəcor, əmma ruşinfikirə filosof be. Əv dıdıme ruhaniyon bə səbəbi fişo kardeydəbe ki, əvon Xıdo mehibbətisə vey bə adət-ənənon ğeyd mandeydəbin. Kosibə, soyə, tobə kardə qınohkoron piyeydə be əv. Əv bə kuyon, çolaxon iyən çımi qətə odəmon şifo doydəbe. Əv hətto mardonən bə jimon oqordıneydəbe. Çəy nıbı jekə, əv nəvəçamə muəllim. Xıdo zınə odəmon qırd har tərəfə jimon jiyeyro sədo kardə nuyəvard be. İsa bə Xıdo hətto hə voteydəbe, iyən bə bəşəriyyəti nişon kardeydəbe ki, kulli ixtiyori soy bənə pə piyeydəş be şımə. Xıdo piyeydəş be bənə ıştə fərzəndon munasibətədə bıbu de insonon, əmma qıləy işkil hestbe, əvon hələn qınohkor bin, Xıdo isə muğəddəse. İnsoni qıno Adəmiku bino be, ımiyən co karde insonon çı Xıdoku. İsa Məsihi isə oşko karde bəvon, ımi arəo peqəteyro çiç karde lozime? Vəftizəvon Yəhya İsa barədə peyğəmbərəti kardəş be, votəş be: Bəşəriyyəti qıno ıştə səpe peqətə Xıdo pəsəvə ıme. İsa Məsih be, səçın kardə bıə be, mukəmmələ ğırbon beyro səçın kardə bıə be. Əy hiç vaxti qıno kardəş nıbe. Əv mukəmməl be, iyən bo qıno əvəzi doyro layiğ be. Beqıno bıəy ğırbon şe, çı təxsirkoron əvəzi, qınokoron əvəzi ğırbon şə qıləy muğəddəsə şəxs be. Əy boştə pə karde je ım, bo insoni qıno əvəzi doyro, əvoni qıno əsarətiku peroxniyero iyən Adəmi qin kardə mukəmmələ əloğə bəvon oqordıniyero. İsa çı Xıdo deştə pə irodə çomexədə marde. Xıdo vığand je İsa ki, peyğəmbəron nıvıştəyon bə vırə bırəse. İsa bə Xıdo itoət kardışe, çı bəşəriyyəti, çımı iyən ıştı qınon ıştə səpe peqətə çı Xıdo pəsəvə be. Əmma əy demi sə nıkardışe. Seminə ruji Xıdo bəji kardışe İsa, bə Məsihi imon vardə kəson vəd doy ğəzinə. Im əve ki, əvonən bo zolə jimoni ijən bəji bəben. Çımi bəpeştə İsa bəştə şoqirdon vəd doəş be ki, i kərən obəqardım, əncəx bı səfə bənə hakimi iyən podşo. Məsih çı Xıdo bə insonon doə baxşəye ki, əvon ıştə qınon dılədə nımardon iyən Xıdoku co nıbun. Əncəx çı İsa ğırboni ğəbul bıkon, yəy mıkəmmələ mınasibət səni bəton bərpo bəbe. İntasi de tosə bə vaxti ki, tı ə baxşə ğəbul kardəni, əv ıştı ni.